Yeah guys, ndicela ningandivi wrong man, but ayikhona hey ezazimenqe ziwoke ububhanqa ngaske shiyeke apha ku-2022 zingalibeki nolibeka pha ku-2023. Hey akhona zingaspoiliyo man, ezangigwabulayo zihleli nje zikhangela ireason yoba offended kule internet. Ndiposte apha kulalali ngufacebook ba hey Ibalusizana ke i-gay guy engathathi ntweni. Bingekho deep mos loo nto leyo fondini, bengagezeli abantu abahluphekayo pha. Nawe uba bungumuntu nje onengqondo nesense of humor ubuzayibombe uNKLE akaxoki kodwa apha kule way. Zibalusizinyane za-jeb fondini yo ufike impatshampatshana mani ibetha ngeflops eziphelileyo neskipa se-ANC uqonde kusemjita ayushonja yam because kaloku masibe-honest guys, i-lifestyle yabantu abaneemali zabo leya hayi imbonqene nje ufike umntu ngathi lipharapara. So hayi ke zandikhonkote zabhawawa ezi hayi uNKLE aya-lifestyle i-reality. Ye fonini loo nto iyiyo mani, mna I said what I said qha and bendiyiminisha ngehlobo bendiyithetha ngalo. Wena ke xa ucaba uyi-activist ye-LGBTQRSTUVXYZ yabazi abantu bahleli nje ba-edenye ileta pha, ndiyazi bangaske bayithathe yonke la alphabet but ke asikho lapho namhlanje guys. Thursday nge-29 kaDisemba sisegooks again, intsini engingqini. Ishow iqala ngo-8 kwaPisto e-NY112, itikiti 100 rand ku-web tickets 120 ngalamini emnyango. Ningenzi laa nto yenu ke yoba ngathi niqhathiwe uba yaphi la 20 rand, andithengisi matikiti mgcabe ndiyobamba imayikhi mna qha pha ndithetha ububhanxa nezinye izituji. Khona naye la mother of 4 pha ungumira, yathanda ucinga fanele umnandi. Mira foni sowubetha nge-experience ngoku, kudala ukule industry uligqala. Nentwana yam usiyawukisa izabe pha kwii-comedians amanyani pha fondini xa ucabaza uyincanywa le yami nonsense. Kwakumnandi last time sikwaPisto man, masiphinde yena again guys. Kungenzeka nantoni na ke pha kusegooks fondini, nam mhlawumbi ngafumana igriza elizandityisa imali yomgalelo negrosari yomgqebho. Yo sisinombodidi fondini bane-12 koma foni zime ngodonga. Bafane ezaa type zethu zikasabaweli wings nesavana. Uyamdinga usizo-understandayo fondini onento zakhe ukuze umsurvive la January.